他不来啊？ 来，跟人家看。 哎呦。你少用点卡。Ib xais lawv paub caij, ib xais twb xav caij cov no, caij nram Naj Khoo a. Cov no tsis muaj zog ntshe caij tsis tau pob. Tsis muaj zog ntshe caij ces nws muab yus cua cua ces yus tsis muaj zog. Tus daj daj pem no yuav caij mas lus mas le. Dej ntas ntuav ntua thiab. Koj saib dej ntas zaws thiab. Cas koj ntsia hauv koj puas txaij qhov muag? Nyab ntsia khwv nyab txaij qhov muag. Ntsia no tid xwb. Lub tom thoj daj daj lub tug. Lub nyam no dej loj loj lawm thiaj pawj dev caij yom.